Ҫула тухсан асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен пурте пӗлетпӗр пулсан та республикӑра аварисен шучӗ чакмасть. Айӑпӗ пурин те пур, руль умӗнче ларакансен те, ҫуран ҫӳрекенсен те. Ҫакна ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче йӗркеленӗ пресс-конференцире палӑртрӗҫ. Хальхинче журналистсем нихҫанхинчен йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Официаллӑ брифингсене те ун чухлӗ ҫын пухӑнмасть. Кӑна ӑнлантарма ансат. Хускатакан ыйтусем питӗ ҫивӗч вӗт-ха. Ҫулла аварисем палӑрмаллах ӳсеҫҫӗ. Республикӑри тӗп автоинспектор Владимир Романов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, июньти 17 кунра ҫеҫ автомобиль ҫапӑннӑ 41 тӗслӗх шута илнӗ. 23 машина ӳпӗннӗ, 24 ҫул ҫӳрекене таптанӑ. Питӗ нумай вилнисемпе пирӗн. Ҫавӑнпа та ҫак ҫуллахи вӑхӑтра, июнь вӑхӑтӗнче, июль вӑхӑтӗнче, август вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек вӑхӑтсене пӗр яланах пӑхатпӑр. Пӗлтӗрхи 3 ҫулхи, 4 ҫулхи анализсене пӑхсассӑн ҫак аварисем питӗ нумайланса пыраҫҫӗ. Анчах та кӑҫал тата пӑхсассӑн скутеристсем, мопедсем, вӗсем те значит, ҫамрӑк ачасем хушшинче Тата 15 ҫул тултарман, 10 ҫул тултарман ачасем те ҫав мопедсемпе ҫӳреҫҫӗ, вӗсен шӑршисемпе те аварисем пур. Кӑҫалхи 5 уйӑхра пысӑках мар Элӗк районӗнче те аварисен шучӗ 800% ӳснӗ. Лару-тӑру Канаш районӗнче те йывӑр. Унтах ӳсӗрпе руль умне ларакансем те чылай. Кӑҫал унта 45 ҫынна тытса чарнӑ. Кӑҫалхи июлӗн пӗрремӗшӗнчен автоҫулсем ҫинче ҫӗнӗлӗх – фото-видеофиксаци паллӑ вӑя кӗрӗ. Ӑна хӑвӑртлӑха виҫмешкӗн вырнаҫтарнӑ ятарлӑ приборсен ҫывӑхӗнче лартӗҫ. Ҫак хатӗрсем пулӑшнипе кӑна, сӑмах май, кӑҫалхи 5 уйӑхра айӑплисене 40 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Малашне ун йышши приборсене хуласенче ҫеҫ мар, республика ҫулӗсем ҫине вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.